Hulbert. Disgwyl yma'r hediad tu allan iddo fo. Croesia dofn ar peniad. Peniad gora, yn pres yn tynnu'r bel yn ôl! A gergyd Oli Hulbert. Cael ei throi dros y bar gan George Ratcliffe. Mae'n ymddangos na chafodd o gol geidwad gyffyrddiad yn ei o gwbl. Cei Edwards. Gig hir Letraws. Canfo Declan Poole. Poole i mewn i cwrt Cosby'n tynnu bel yn ôl. Noah Edwards! Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Gwaith da gan Declan Poole yn y lle cynta. A fe gymerodd Noah Edwards i amser. Fe alla honna fod yn gol fawr yn y ras am y 7fed safle. Clagan. Chwarae am yn Edgar gan y Barri. Clagan yn y cwrs Cosby tro yma. Yn troi. A'i ergyd o. O ongl anodd i mewn i rhwyd ochr. Darodd o honna'n dda wrth iddo fo droi. Cain McLagan. Bas fach at Rhys Hughes. Hughes yn canfod Woodcock sy'n allan iddo fo. Max Woodcock i mewn i cwrs Cosby. Ergyd Woodcock! Doedd hi ddim yn bell. Oedd hi'n ymdrech uchel geisiol gan yr Albanwr bach. Yn crymanu'r bel o ochr y cwrs Cosby. Just eifio'r postyn. Hulbert. Eidio mewn. Gyflwyno'r bel i Cei Connah wrth wneud hynny. Woodcock. Woodcock yn trio eto! Ac yn taro'r postyn tro yma. Wel, gwta funud wedi ergyd debyg iawn gan Max Woodcock. Fflachio eibio'r postyn. Mi oedd ond y dim i'r Albanwr. Ddwblu mantais Cei Connah. Hughes yn hyngypio. Cyfla i Cei Connah dorri. Y bas i lwybr Durrant. Sam Durrant i mewn i cwrt Cosby. Yn troi mewn celch. Ond yn methu Ciro Armstrong. O fe gadwodd Sam Durrant i ben. Ond ergyd wan yn y pen draw. Liam Armstrong yn arbed efo'i draed. Armstrong yn hir. Peniad Cei Edwards yn syth at Josh Iorwerth. Woodcock yn weithgar. Dwy'n y meddiant yn ôl. Rhys Hughes. Canfod Durrant unwaith eto yn o cwrt Cosby. Durrant. Creu lle iddo fo hun. Croesiad! A'r peniad gan Hughes. Fod feddi heibio'r postyn. Os fysa rhif 17 Cei Connah wedi cael chydig mwy ar honna, mi fysai wedi bod yn nwy. Michael George, cadw'r bel ar dir y byw. I chodi hi mlaen dros i ysgwyd. Barri, dwy'n y meddiant yn ôl. Ian Owen! Ac arbediad gwych gan George Ratcliffe yn cadw'r ymwelwyr ar y blaen. Wel, Ian Owen sgorio ddwy yma nôl y mis Tachwedd yn erbyn Cei Connah. A fe darodd o honna'n dda ar ei droed chwith. Owens yn rhyddhau Durrant. Sam Durrant. Teg at y cwrt Cosby. Mae'n mynd i hun! Ond yr ergyd isel heibio'r postyn. Durrant. Trio twyllo Liam Armstrong. Ond yr ergyd y tu hwnt i'r nod. Wilmot. Kavanagh. Gyffyrddiad Wilmot at Evan Williams. O draws at Hulbert. Yr ymdrech o bell. Oedd hi ar y targed. A Ratcliffe yn methu dalu. Ond Cei Connah yn clirio. Peniad Hughes ymlaen. Bradley yn cadw'r bel ar dir y byw. Wrth i ni mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Durrant i mewn i cwrt Cosby. Sam Durrant yn sicrhau y 3 pwynt i'r ymwelwyr. Chwaraewr rhyngwladol Sri Lanka yn sgorio i gol gynta i Cei Connah. Wilmot efo'r gig gornel. Bel yn adlamu mlaen. Hulbert yn disgyn.
Dyna ddim tosed. Michael George. Cafyna. Heibio Mwandwe. Cafyna o bell. Bale yn adlamu yn lletwyth i George Ratcliffe.